ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ado tinakapilang agpapukis kan kay ti libray badong. Wait, pakakitaan, asyak lang, tinalay nga agpukay, dito parok tayo. Angam kasanaon, awan ti iso amin ta iti kusina. Agpukpukis kakadilatan iti libray. Anya nga ron nga ti aramitek, no awan ti iso amin, dita kusina. Agminulagat ta kadilatan numadanon ti panangan. At nalagip ko apamuspusan, no makadiskitara, iti pakitsinda. Anya nga'y kumaapamuspusan da ita. Ay, saan ko nga ipagaking ka? Tanaglaing ka ba nga aglawat? No di mo kayat nga ilawat kaw. Kaawatan asaan anasaya at da ita aplanaw. Nasaya at para kanya, tasyakit nga ron ti mayralog. Balaagan ka ba daw? Di ka agaramid iti may kaniwas. Di ka mangiramraman. Pahili ka, tata. Wayne, apay di mo ka di makita, nakapurmaak. Kaawatan, arumuarak. Puro maayamot da ita. Kung nakit di iti bangkag yu ti papanam. Ha, Ang madakamot dito'y paradaan. mala, intakiday, kitagdardarasak. Arkilayam ka diti tricycle kao. When now, aguray tapay iti kadwa mapasahiraw. Apay, gapot na may sak, arkilan. Una, malugyak mo't Nagnina ti gasolina. Di lang nagtugawak mo ti bayadak. Bayadak kita saan ko nagtugawanay. Aguray tapay nga ron iti kadwam. Kasanungin no mabayag pa di kadwak ang paseros. Di aganos ka. Malugyak, mate. Numay sa lang ti bayadam. Marikwanang, saan ka di nga imay ni Marituyang dito'y tersenam? Saan mo't, Maray? Nakitak mo't ni kabadong nagturong dita paradaan ti tricycle. Kukumaray, siyaksa mo ti pagsarsarita niya. Ay, damdamagak nga rod ka ni Marikwanang no imay ka itay, ang adda ka matan, Maray. Adda ka di pagsayaatan nga ipadamag mau, maray. Nakitak ni kabadong nagturong dita paradaan. Ngam kaslasaan nakasukat, papanan na ka day. Diya ka mau no papanan na maray. Ibagbagak ngamin itay bigat amapan agdiskitar. Taawan ti amin itay kusina may. Agdiskitar? Ay, sapay ipalagip ko kumati utang mo. Ay namaray, pasensyakan. Awan apulos kwarta may. Awan malakaw, tanagangumot amin, ultimo ruaw. Ay, anya pa'y ngay nga rod, Maray. Narigat mo't no pilitan ka, no kunam nga awan. Anya ka diti may paay ko, kabsat. Siyak ni badaw nga kumpare ni parintay nga kasinsin mau kabsat. Nadamag ka, akasangsangpit mau, nagapuy ta brown. Ay, wen kabsat. Kumusta mat ninsan ko nga enteng? Ay, masakit ni parintay, Da- kabsat. Anya? Kasapulan na, titulong yaw, kakabagyan na. Ay, kasta ka di. O sige, taikang ka iti itad muntukan ko na, ha? Ay, agyaman na kabsat. Ay, kakasing amay ni parintay. Saan ang makatrabaho, kapoy ti sakit na. Ay, makumi-kumak ngamin. Iswasan mi pa'y mapasyar. Kahit umay kayon to ka di ijay, kabsat. Huwan kabsat, nulakit mawayaan mi. Umay kami. Singir ko man ni Marituyang iti utang da. Ang jak pa imbagbaga. Ibaganan nga awan kanu pulos kwartada. Na, ay, kitno nabayag sa nga utang dadaytan. Ay, nabayagan Yay, Ang dimot nga rod mabalin apilitan, no talaga nga awan pagbayad na. ay, di damot ngamin makamula, tawan pa'y tudo na. Imbag iti sa bali a lugar ta nagtudon. Ay, win nga rod Nagasat ti lugar nagtuduan na. Pati danom, nakidate gapo iti nabayag akalgaw. Ay, dayta ka, ti numero 1 aparikot ti tao ita ditoy world. Ay, danom. Ay, mabayag nga agtudo. Ay, awanan ti danom, Ay, ay. Pati dagiti masetas ko, ay na, aglaylaydan.
Naggapuam. Nay, anyang dagita awit mo. Masap sa politikusina. Nangalaam iting gatang ma. Apay, adamagan pa lang ya. Bukod kumit apang lakagan Apay di mo ibaga. Adan sakit sa baling aramida ba? Hayag tala ka mamay. Di ka kaagyaman, tadain sangpot ka. May mayat no amok mat tinaggapuan ting gatang mo kadagitaw. Ay saan nga importante, no sa di naman tinagapon na. Importante, ikaada na. Hay, di ka maawatan ba daw? Mala, agtal na akman langan. Mas dawa mga mingking ka. Insang putan ka lang araw din. Ado pa lang tidamag mo man. Mas dawak itay kinitata ba daw ang angkay? Apay aya. Anda ka din nakaskas daaw ka ni Pari Badong? Napanijay ili akas lapimpiman. Ha! Ay, agure ka. Anyat kahit mo asawan iti pimpiman. Sana nagsukat. Eh, Mas dawak hindi baga na nga agudang. nanda. Anya nga tinaknakan na. Taagudong, asaan nga agsukat? Imposible may no maiturad na ti mapanagpalama. Ay, itaman pa. Ay, anya nga tati makagapaw. Saan nga taan nakaroon ti kabaw na? Oh, Ang mga nuwag kabaw ngagpaiso ang kail. Nalabit nga ijay bangkag kumati papanan na. Ay. Ang ijay mo't paradaan tinaturong na. ang mga no agkabaw siguro. Sad ka di nga imbaga ni Marito yang nga awan kwartada, Maray. Wen, Maray. Apay ka, day. Nakita ngamin ni Kabadong ang naggapo ija ili. Karton kan bag di awit na. No naggapo ijay ilay. Kaawatan a ginatang na. Alangan mo't adinawat na. Dayta nga ro ti pagsidawak. Nangalaan na nga'y itiing gatang na. Ay, amangan mo't no adda na pan na nakitang danan. Ha? Kasta nga tamaray. Iso asaan ang nakasukat ang nagudong? Awon. Malagip ko ti imbagan ni Kwarog. Asaan ka no ang nagsukat anapan ijay ilay. Marituyang. Adda ka din nakitang danan ni Pari Badong idinaminsan nga aldaw. No idinaminsan nga aldaw. Ay, jak amu tinapanan na maray. Ngam idi simangpag. At dahin sangput na groceries kan ikan. Husto nga ro, dya imbaga ni Mari Kwanang. Nakita na nga adda insangput ni Pari Badong. Ha? Nay, apay, sipsiputan ni Marikwanang ni Badungkaw. Ay kat nakita na siguro, idilim mabas. Sa bagay, igid ti kalsada da iti tersinan na, makita na dagiti aglabas. Ay madamag ko man, Maray. Apay anagudong ni Pari Badong adi nagsukat. Nagkunaan nagudong adi nagsukat, maray. Kasta mo't timbagan ni Kwarog. Taiso nga ro tinagluganan na. Ay, jak amuday tamaray. Idirimwar, jak dinamag na agudaw. Ay, mas daawak lang amin, Maray. Sigud mo't adi na aramidan ti kasjay. Ti agudong asaan nga agsukat. Badaw, kaano ti panagudong mo adi ka nagsukat? Idi nang isang petak iti groceries, kanikan. Apay aya. Apay adi ka nagsukat? Kababaeng. Apay, no ingka ka di dumawat iti tulong, agdisinti ka kaday. Kasano nga, tulungan da ka, no nakadisinti ka may. Kayat mo asawan? Napang ka nagpalama iti daydi nga aldaw? Saan mo't nagpalama? Ada napan ko indawatan iti tulaw. Nay, anya ti kayat mo asawan iti indawatan iti tulong? Aday ta ka maningkay. Di ka kadida magadamag. Madadaal ti diskarte no kasta. At dan sa milagrong aramidam. Ay urean niya ditan na. Milagro man win numajay. Basta pa kay ranudan, aramiday. Aw, papanamanan. Ay kit inak manin na.
Agdiskitar maday. Anya aklasay ti diskitar. Dumawat iti tulong. Sa dinaw ti pagdawatam iti tulaw. Ay, di mo malaman mo. Isuasan ka na dumanamat. Nagsaya at kat day tapagdawdawatam iti tulong ay. Ay, ka talaga nagsayat ah. Managtulong ko naman. Sa dino ka diti lugar day tay bagbagam. Ay, aday ta ka manintuyang. Uray ibagak, tadi mo mutlaing amaw kunak maday. Sika kabsat. Kumusta ni kasinsin enteng? Ay, delikado kabsat. Imbaunak, takimaro ti kasasaad na. Nagngingi na ti agas na kabsat. Kasta ka di. Ala umpay da ito'y tulong ko. Umayak to pumasyari di kabildatan. Saan mo abay-bayagan ti umay kabsat? Ang mga numabantayan, iya barangay hall ti kumparay. Anya? Ay. Ay, kastaya. Delikado nga road no jak madanon asibibiyag. Isu nga umay ka pumasyari di kabildatan, kabsat. Tapno madanon mo pa iti kumparay. Uwan kabsat. Masapula makitak pa'y sakbay nga agsimpa dagiti saka na. Masigurado ka mabantayan to di barangay hall, lukas kasanaw. Ta isuka nga rod ti kapitan. Hagdamanin folds to yan. Nagsaya at day tapagdawdawatam iti tulaw. Pudnaw ta ko na. Awan ngamin amuna. Anyang awan na muna. Di ka agyaman ta ikan na ka iti tulaw. Ay, anya timbaga kaya. Managtulong ko na kuma. Inton addan to agbalin amulata. Intan tumat ikan iti presko anat natang. Ay, sanay. Tadumilaing ti kwartana nga igatang na iti adu anat nateng. Ay nabadawng naglaing ka dumawat. Ngam kastaunay mga imot mo. Adda mabalin na dayjay. Ta naggapuy di abroad nga raw. Inton bigat samot ti ibagbagan ni Uncle mo a meeting dita barangay hall, Kwarog. Wanantay. Apay, nalipatan niyaw. Ay, adun to nga rod ti tao dita, inton bigat. Lagit di Siguradaw nga adu ti umay makimiting. Umay kakadimat antay. Ay, katwan narigat mo't no ibagada nga awan ti asawa ti kapitan. Unantay, may mayat no adda ka matijay. Wen, Kwarog. Addan tumot dagiti kukumarik a makimiting ijay. Agtugaw kayo pa'y dito, kukumaray. Madamdama, mangrugen, timiteng. Sigilaan, Mare. Urayan mi arumwar ni Inteng agpamiting. Adda siguro di taunag ti barangay hall. Sige, tamapanak pa'y basit di taon na, kukumaray. Aguray kayo lang dito, iwan. Maray, makitam ti lalaki as sumungad. Agturong mag dito'y ayanta. Ha? Day. Kaslamot ni bayaw day ta. Kasinsin ni Inteng, nanay, umasidugan. Condolence, ipag. Na, Jak matan na abutan ni insan. Condolence? Sino ka di tinatay? Kunak manunatay kanon ni insan. Kuna ni Badu nga mabantayan dito'y barangay hall. Anya! Ay, adda meeting ita dito'y barangay hall. Isung adda kami dito'y bayaw. No kasta, saan anatay ni insan Inteng? Ay, saan? Ay, saan ang masakit? Kasano kuma anatay? Namin tuwa ngay may dimawat ni Badong ititulong taimbaong kanon ni insan. Kaya't mo asawan? Inikam ititulong? Wanipag, kunak no agpaiso ang masakit ni insan Inteng. Ay, apay nga ang kadimawat ititulong ko ni insan ka. Ay, salbag na ito ataaw. Ay, kuha ngamin paray. Daytay, kuha. Ay, nagalas ti aramid mo. Ah. Indaw-dawatan na din ititulong kat sa anak mo't masakit. Ay, kuha ngamin paray. Bayadak to, tinalak ang kwarta paray.
Nagastos ko nga mi pare. Ay, salbag ka ba't? Ilimos kon ka, ti dinawdawat mo kastulaw. Limos ko na pare. Una! Limos mo ti dinawdawat mo. Ay saan mo nga ulitan ti mapandumawat iti tulaw. No di da kamot imbaon. Ay loko ka. Ay, wen pare, sanay na maulit. Kunak no di mo mamon pare. Ay, ada aya kalukwan adilom tao. Ay, Ay, sus. Magtino ka na, pariba daw. Laklakayan kan. Ngam awampay na saya at nga aramid mo. Ay natatabadong, saan ka mang luko iti padam a tao? Kasi kantumitla tinakababain. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ha, ay, ulag! Ay, ulag ko raw! Ay, ulag ko nak! Dayayan, paltugan mo na! Ay, unyang paisaw. Ang... Nagbasit mo dahil nga ulag ang kay. Ay, uray pay. Ay, nakaslamit. Sumiyag ti kararwak, iti kigtot ko. Sanay. Ah, Dahil takit din ti pang sayangak iti bala, ha? ay, barsakak man langan iti bataw. Ala kayaw. Eh, Natamaan yun sa ti ipos ti basit nga ulag. ay, masurunak. Ay na, ado apagnaan na. Dito'y pay. Talagang adda ulag ijay pare. Anya? Pasaray makitak no tunggal lumabas sa kajay. Ang jak anwaing. Ha? Ay, nakabutbutang gayam ijay. Sana nakabutbutang ti ulag pare. Na, Lucky day, tadi mo anwaing. ay, disturbo na kita nga ulag. Dadakit din ijay. Kasta siguro tadadanom ijay. Ah, Agdigos damit ay, makitak pa'y maminsan. Pang-urat. Api apang urim ngay pare. No lumabas lang, Mike. Ay, makapasuron nga ron. Ay nainteng, pagpapudutam mo't dagiti ulag di ta makitam. Ay, buludak ti balunat mo. Na, ay, mapan ka ija barangay hall, itugot mo ti balunat ka. Ay, balunatak ati ulag no da makitak iti dalan. Anya, Ay, masapol ama po kaw dagita. Narigatan! ay kat palabsam pa'y ngamin ti ulag sakan tumag na iti dalan. Eh? Salit dagita klase ti naparswa. Kasano nga no marabyanak. Ke magnaak ijay. Di pa'y mapadde kakaon. Kagatinda ko na. Tukawan da ka kunam. Ay, saan amabalin abuludam ti balunat ka? Ay namaribanang ibagam kin ni Kapitan. Ti anya, marituyang. Adi nasaksaktan dagiti makita na ijay nga ulag tamaday. Jakman ammo kaniinteng. Kunak day tawi, tada kanumot ulag nga muna ti agibalas. Ha? Isaw tinakuna day di apong may idi abakag. Ay, delikado nga ron ni Inteng no kasta. Wun, ibagam taliklikan na asaktan dagiti ulag iti dalan. Takrot ki diya na dya pare inteng. Tuya. Anya, Ulag only. Basit kit kabutang napay. ay permi siguro ti kigtot na. Iso asimyag ti kararuan. Aha. Sobra naman ti bagbaga na dya pare inteng. Imbagak nga oray no kasta, di da saksaktan dagiti ulag. Iso mate.
Saan mo't kita kumagat ti ulag no di mo anway? Un ma. Ada akong dito'y dalan, ay agsipot na kanaimbag. Isaganak ti igam ko aruno. Ay, apaman ang makitak man ang tiulag. Ay, bautak babaan day tayo. Ay, kung nagtumit, ada man ang day tanga ulag. Ay, agsagana ka. Day to'y ti parakan ka. Ay, jak na tamaan. Nakaada yun. Ay, adwa talagan nga agpaiso ti ulag ije dalan. Amangan no adda naganak nga ulag ijay. Kat Ay. anak na dagiti nakitam. Uwan sa ay kasaritak ni Kwarog ta patayan da amin dagijay. Anya, Narigat no dumakkel da. Disturbo da iti dalan. manungamin ayati nakitam ijay. Ay may saangam namindwa nakakita akon. Ay, mutlagayam. No ngay may salaang nga ulag jay nakita yaw. Ay sa anak ang mamatay. Aduda. Ay may saman abuti ti arak ken pulutan kagawad. Mabiit laang tamangirwarak iti arak, Kapitan. Ay, Adya ti pulutan yaw. ay dilatalatan na. Mabalin nga ipapudot mo pa'y. Sige, Kapitan, matungpal. Basta adda na yun, tibayad na. Awa, di kagdanag ta na yunak ti bayad. Mayat samat ti order mo, Uncle Inteng. Ay, siyempre Napatagsamat lang una ti bagayo kanyak ita. Ay talaga napatag. May papan iti ulag iti dalan. Ha? Kaya't ko asapulan, ta patayan nyo man. Anya? Narigat no umaduda. Kagurat akit kitaan. Anya ti sapsapulan niyo kadagiti kakadwam di tayo araw. Nagsapsapol kami ti ulag di tao, itataba daw. Anya, binilin na kayo ni Parinteng. Kasta nga raw, tataba daw. Kahit ada ka din nakita yun dito yung ulag. Awan pa nga raw, duray may isa. Siguro kit pimahanaw da na. Nasaya at mait. Iti kasta, awanan ti parikot ni Uncle Inteng. Takrot ngamin ni uncle mo nga inting kahit iti ulag. No kasta nga awan tinakita da kwarog nga ulag. Amangan no natayen jay kunam abinaot mo nga ulag iday. Sapay kumaata kasta nga agpaiso. Tano si bibiyag kumapay laeng. Di adda kuman ang nagparang. Panagkunak. May salaeng jay ulag anakitam ken nakita ni Pari Badong. Nasayat no, natayan tapno awanan tag parparang ijay. 5 abulan ng tinapalabas. Saan ka day? Wen, Iso nga awanan ti rumbang apagbutngam iti dalan. Nawaya ka itan amag na ijay nga uray marabyan ka. sapay kumata kasta nga agpaisaw. Iso ang nagpaayabak iti meeting. Tadama ko na a community service tayaw. Maipatungpal iti lugar tayaw. Magsidalos iti dalan di tayo baybayan na sa magtiigit ti daldalan tayaw. Nasayat. Hindi. Numaminsan kat adaulag iti dalan tayo. Natalusanan ti dalan, Uncle Inteng. Huwag nagpaisaw. Mayata na pagnaan. Siguradaw, awanan ti ulag nga agparang. No adda akit, kaasi kanyak. Ay, di kay kadi agpaitulod ita amapan iti barangay haul. Sana, magmagna ako na mapan iti barangay hul. Sa bagay, nadalos itan ti dalan na pagnaantayaw. Ganasak ang magmagna. Tapno mawat-wat ti bagbagi. Katuan mata, Uncle. Tumot hindi ka nadalos itan ti dalan dito. Ulag. Ada ulag asumusurot kanyak. Ay, tumarayak. Ay, umay ka niting. Hindi kagbat-batay. Ay, napanuga ka dagos. Ginayadak tayo man. Ay, salbag matday nga ulag. Ay, ito daw kumapaya. Ay, unay ki di day toyan nga ulag. Ay, ito ulag. Di naksardagan. Ay, sus, ituloy ko tagtay. Taray iting. Tulong.
Day, nimod parinting da ito sumungad ko, anog. Kasla da kabutang na. Ha? Kita mo. Kasla kamkamatan mo ti ulag. Ay, sus. Ay, Wayne. Ulag mo niyang paiso day ko, anog. Ha? Umay kayo tataba daw. Asaptan ta ni Uncle Inteng. Ay na. Ulag mo niyang paiso ti makita kiti kalsada. Kwarog! Pari ba ito? Ha? Sa ulag. Ay na. Awan mo ti ulag, Uncle. Salbag na dyan nga ulag. Ay, nakatiloksaw kon. Simyag samot ng tikarkarma. Anya. Ay, nabanang. Nagkakapsutak. Anya, Timayab samot tikarkarma kon. ay agtal na ka man. Ay, bumangon ka kit day, taing ka agdigos. Mabuti nga karumar. Ang mga no adapay lati ulag itidalan. Salbag na dyan. Ay, Ay na. amom, adaatap ko ati ulag anang kamat ken ka, ket iso tibasit nga ulag asinaktam ide iti dalan. Ah, Mabalin anabigbig na ka. anya? Ay, dahil ka ti maalalam, inteng. Nagsubli ti ulag, tabalsen na ka. Ay, saan ko mamata? Anya nga ti aramid nagbanang. Ay, kat isardeng mun ati mang paspasakit ka dagiti ulag. Ha? Laglagi pem nga uray ulag dagita. Adamot karbenganda nga agbyag. Abaya pinayapan nak, antibanang. Wen tamabuteng ni uncle mo nga inteng aromwar. Ha? Iso nga itulod mo ija barangay hall. Grabe mo't nga minti napasama kan kwa na, antay. Karkar na nga ulag nga ruday jay. Takinamat na mutan ni inteng. Isungarod akas lamamati ak. Nga isumot laday jay ulag a binataw. Kan binaot idi na Uncle Inting iti dahalan. Uray siyak, kastamot ti kunak. Iso asika kwarog, liklikam dagiti ulag. Antay, Di mo aramidan ti inaramid ni uncle mo. di kagdanag. Sanak akas kini Uncle Inting. Amaw marikwana. Yan ya. Manipod nagdinamag tinapasamak kin ni kapitan. Mabuteng dan amag na itinasao adalan. Ay talaga ba't? Uray siyak, mabutengak. Agasem ngay dayta. Tadagayang may nga ulag dita kag kaamat iti lumabas. Anya? Ay, saan mo't siguro nga amin alumabas kat kamaten ti ulag? Mamati ak anila ang kapitan ti kamkamaten ti ulag. Kasanumat ama siguradom ngay. Gaputan namin doa na asinaktan da nga ulag, maray. Ay, kastaya. Amangan mo't no amin a tao, kat balsan jay ulag. Ay, kaya't ko atiliwan nyo day nga ulag, kwarog. Anya, Ay, abam dagiti kakadwam ta sa pulan yaw. patayan mi ka din no makita mi Uncle. Ay, itiliwan nyo. Tay kabel ko iti unag tisa ko. Ha? Kalpasan na, ipan iti adayo abantay. Ija yun to nga ibulos. Anya? Uno, ipan nyo kadagiti mangimat-maton, iti makunkun na nga animal welfare. Ay, kasayatan pa Uncle. Ngamtay ibulos mi jay bantay. Mga no agsubli pa ikitday, kat kamatin na kayo manan. Anya ngay. Natiliw da kadimot lang jay ulag. Ay, unbanang, iso ang maragsakan Kasano ama siguradom nga iso ti ulag anang kamat ken ka. Ay, mayro pa akti ulag. Na, Malipatan tilangana. nasayat nga rod no kasta. Awan ang ti pagbut-but nga. Nawaya akon amag na. Anya nga ti aramidem. No bilang tadamanen makitam nga ulag iti dalan mo. Amangan no batuam manen kas kada pangpang uram iti kayo. Ay, kwa, saan? Naditigra akon. Narigat gayam timang pasakit kadag iti kakasta aklasay. Ta pumalis da kay. Nakunamon, inteng. Iso aliklikam timang pasakit iti uray anyaman a makitam iti dalan. Ay, wud manang! Ay na, kapitan! Saan ngamin anasaya at ti inaramid mo? Agyaman ka kiti, takas talang tinapasamak ka na.
Kat inton maminsan, amumton kar aramidan. Ala sige! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Lyesha Tumlin. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Pengay, asan mo't langin na malmalpas dahi tatartarimaanan da kalsada. Apay asak ti pagdamaga mo tatabadong. Ni Chip Kwaro ka. Siyak man tinakita yawn. Anya kumangay ti isungbat ko dita. Ayawanay, natawunanan dahi ta kalsada. Saan pa yan natarimaan? Nagrigat, timang likaw, nagpailid na tao. Siyak tubay. Nagitultuludak iti pasayros ijiili ka manglikaw Mike. Niyangkel ko ti pangibagaan nyo iti dayta. Sana siya, chiptano daklaan. Ayan ni angkal mo aya. Ay nangagpaiso ni Kapitan. Kataday di barangay hula. Awan mo ti Jay. Kanayo na ki Jay, lumabas. Awan Mike. Di aday di balayda. Ada kanu di balayda tatabadong. Anya kay tararamido na ijay. Siyak mananti kita mapagdamagan Mike. Ni Chip agpaigida man lang ay. Waraw, saan ka makasungbat? No sana mangmangan, matmaturaw. Kasta ti arami, tinasayata kapitan. Mangan kin maturog langan niyag malmalag. Ay, nagpudot ti panawin. Parwarin nakiday. Ay, nung ay maksitak di tatanga ti kalsada. Oh, Kat, adamot pa yung mo nga itad ko kan ka. napudot tata Ay, Ay, kasano nga rod dagiti responsibilidad mo kas kapitan. ha. Gaputan na pudot ti panawan. Saan kan asumrag ije barangay hall? Ay, barang agtudo inton bigat. Saan nga agtudo? Ay, sakto sumrek inton agtudo. Ay, uray mapan mula kumabisita anje tartarimaanan da kalsada. Taad o ti agreklamo nga aging gaita saan pa'y analpas? Na, apay ada matartariman akalsada dito'y barangay tayo. Makitam dayta. Di mo pa yan amaw ti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Ha. Anyat klase, makapitan? Ay! Ada gaya matartariman akalsada. Na, Ay, kastalaang ti reaksyon mo? ay, nasaya at mat, no, tarim nan dati kalsada dito'y kabildatan. Ta abot-abot. Ha? Nabayagan nga abot-abot, inteng. Kaslasungkaan pa yan. Ha? Ay, di mo pa'y gayam ammo akas ta ti mapaspasamak dito barangay tayo. Ay na, nagrega lakit din ayat ti agudong itamaray. Makabanog lang arudan. Nagtapok pa'y dahi ta kalsada. Na, apay ngagkatawa ka ngay. Anya tinakakatkatawa. Dahi tarupam Nagpus ko lakit din ay ati pulbus mo. Ay, isumit lagayam apanagrik na kat nagpuskol dahi to rupak. Kimputan apirmay dagiti tapok ijay kalsada dito rupak maray. Kinunampay, Maray. Iso ano mabalbalain, jakon kayat ti agudong. Apay ngamin tadi mo lamalmalpasan dahi ta kalsada. Ay na, saan mo asaludsodan day ta kanyak, Maray? Tadyak amaw ti isungbat kaw. Asino ngay nga rod ti pagdamagan may no saan ada kayo nga opisyal? Ay, awan bibiyang ko di ta kalsada. Taday to'y laang tagilakok ti pangpangrunak. Ni Kapitan ti kapagdamagan. Ayan na ayan ni Kapitan. Adda di ta balayda Napudot nga minunay ti panawan. Iso asaan na akaya ti rumwar.
Mabutang amaksaot gapo iti podot ti panawan. Makita mi tatuya. Imbis sa diritsuwa ka mapanigay bangkag. Manglikaw pay. Gapu iti dayta kalsada asan mo't lamal malpasay. Kahit ano sama, siyak tupay, nang likawak ang nagpailay. Ay, makita tulang dayta kapitan ah. Agkulkulong di tabalay da. Di na kanukayak ti rumwar. Dayta nga rod kay, tidamag ka. Kaslaawan bibiyang nandito'y barangay na. Mas dawak ah. Ay, masabat kung tulang kunaktumay. Heh. Anya ti arami daw. Ay, kut pagsasawa ka. Kapitan pagsasawam, kumparim tay. Awan ti kumparay. Awan ti kapitan. No saan na nga mo teraramidin na pagsasawa. Antay, ayan ni Uncle. Adda ijay salas, iti ayan ti asidag ti electric fan. Ipapirma ko madag ito yung apapilis. Naskan napirmahan na dag itaw yan. Asino, tinangibaon kan ka? Ni sekretary Saan mo't ngaminan na sumusumrak ni Uncle iti barangay haul. Ay, una yan. Ay, siyak, ti mababain iti kastang aramidan ni Uncle mo. Uncle! At napipirmaam! Sige, mapanikan iti ayan na. Nagmayat mo't ng tibiyag mo, Uncle. Nakatugaw ka di tadikot sun atugaw. Nakakato pa'y dagiti sakam. Nagpris ko ti pagtugtugawak ko naman. Ops! Nakatutok kan ka dita electric pan. Iswa di nakman disturbuin. Umanaw ka iti sangak. Ops! Ay na. At daumay ko ipapirmakan ka. Masadutak nga agpirma. Masapol na pirmaam dagito yung Uncle. Ha? Sika lang ba't mabaling nga agpirma di tawi? Masadutak. Nagpudot tupay. Oops! Pirmaam kit dahin. Urayin ni sekretary. Igatangan nak pangarod iti ice cream. No may gatangan nak pirma ak dagita. Anya? Siyak pa iti aggastaos. Ay, di ka lamabain, sika, inteng. Ay, naibusan tay ice cream ka. Saan ka nga umay dumawat? Wan? Dumawat at aya iti dayta. Umay ko ibaga at di ka lamabain. Amasapul pa'y lang nga igatangan na ka iti ice cream jay ka anakam. Imbes ko maasika ti gumatang. Taimay nakapay dinanon dito'y balay. Agin ina na nga rod da tao. Di nakpan sirmo-sirmunan nay. Agmalmalam ang nakatugaw ka dita. Di mo pa'y kayak nga ipasublat day ta electric fan. Pangipasublat ako nga. Siyak kumamat Aha. Tauray siyak, pudo tinakmat. Angam sika, managing bubukod ka. Kaya't mo, sika lang timaya, tibiyag na. Ay, shut up banang. Ta ituloy ko ti maturag. Kaya hindi mo yak akarte electric pan dito'y abay ko Wan? Wan, sana balay. Tasi ka ti agbayad iti kuryente. Ay, kasano ako na makapan ijay tersena ni Kumari Kuanang. Saan pa'y matgayam amabalin apag naanday tatartarimaanan da kalsada? Ay, kapitana. Manglikaw ka na. Manglikawak pa'y. Kaway, kasta mo tararamidin nagiti daduma mablabas dito. Nagadayo ngayon. Talaga kasta kapitana. Ay, masadutak amang likaw. Ha? Ay, kapitakan mo kan bantay di tapanglikawan. Ano sa nyo ti manglikaw? No kaya ti makapan iti tersina ni kagawad kuanang? Ay, manon ngal daw asan kami ang nag-iistoryang agkukumaray. Kay sumait, manglikaw kayaw. Tapno makaistoryayo ti kukumariyaw. Ay, saanan, Barok? Ha? Barang mabiitan amalpas da ito kalsada. Ay, urno ngaglaangan ti istoryaag. Mabayag Malipatam ton dagiti istoryam, kapitana. Saan? Ta nakasurat amin dito'y awit ko, anot ba? Apektadon ti panaglako, gapod ita matartarimaan a kalsada, maray.
Ay, man-manon ti umay gumatang, gaputa sadot damat amang likaw. Oray asino met amaray. Talaga amasadot. Agasam nga iday talikawon da. Si kalang tinanos nga umay diti tersina. Un amaray. Siyempre. Umayak gayam umutang. Umutang ka manan. Alangan adinak pautangan maray. Kita manday talinikaw ko tapno makadano naklaan ditawi. Naa, tabasol ko pa yan. Ni Kapitan ti pabasulam, tawan mo't araramiden na. Tapno na partak ti pan nakatarimaan day ta kalsada. Ay, pautangan na kidin maray. Kasta unay tilingat ko ang naglikaw. Urayak la na tulid-tulid di takarutan. Che, kumita kay ti balay ni Kapitan. Tapay manay. Kumita ka nga raw. Ha? Oh, Anyaman nga tanti ipaaramid ni Angel kanya. Tapay payapayan nak manay. ang kanay di balay da. Ay, agpagatang tuman iti ice cream nan. Agpagatang kakadimanan iti ice cream mawang kain. Ay, Siyak mamati gatangan. ay, ikwa, igatangan ka ah. Basta tarimaan dito electric pan. Ha? Nan ano dahi ta electric pan mao? Kilaat mo't nag-stop. Amo kaya mo ti agriper iti electric pan. Na, bakit no amumpay ti agriper iti TV? Ayunan niya. Oh, apay nalipata maon, asikatin ang repair iti TV mi. Unggaya mangkail. Malagip kaon. Siyak nga agpaiso tinang repair iti TV yaw. Di amom a-repair ti electric pan. Ipapilit mo mat nga maok. O di amaok. Una. Ay, aguri ka. Inak alaan jay gamit a pag-repair. Sana na masapol ti gamit ang kail. Matarimaan mo? Uray awan martilyo kan ragadi? Diyak kasapulan ta kita. Ay, nanaglaing kan. Ay, uray man-manuti ka anakan no, kaskan kat kalaing na. Mala, aglisi ka ti tangkay. Apay apaglisin na ngay. Up. Ay, apay kay. Awan mo ti karatsam. Ay, walang kalaban. Ay, Wata! ay, sus! Apay nga agsasaibak ni Kwarog arimwar dito'y balay. Ay, inong tak Na, apay nga inungtam. Kita am ti naramin na iti electric pan. Nalan inananunan. Narangrangkay mutain. Kunak na muna nga agrepair iti electric pan. Saan gayam? Dinadail na kitdain. Jakun mausar. Hey! Ay, Hey! Apay nga katawa ka man. Apay naragsa ka ta na perdi ti electric pan ko. ay na, maragsa ka nak. Tasaan kan nga agyan diti unag ti balay. Naa. Mapilitan arumwar ka nga agpaangin. Talaga Tani nagpudot dito unag ti balay. Mapanak agpareer ijerwar. Mapanak ije sirok ti mangga. Nalaing ni Kwarog Ha? Amunat inararamid na. Ni magparing tingday ta nakaindayon dita sirok ti mangga. Ni. Mayat tituturugan na. Nakita ka matlangan. Ay, hasigak man. Pagsasawa man ti lukaw. Hay, parinteng! Agiring ka! Hey! Nakariingak. Dapat ti kunam nakaturugak. Kahit nakakidam ka mga men. Ay agpapaangin aklang paray. Mayat nga ben. Tapris ko dito'y ruwar. Nakariing ka mga gayam. Kita, rugyakon tagungay. Na. Nabayagin ka, nakayat ka kaungtan. Apay mo't. Anyat basol ko kung ka. Adaw, tibasol mo kanyak. Ay, awad amok. Day ta kalsada tayaw, baybay amlatan na kastana. Anya akasta na. Ay, di ka man naging didi amaw. Na. Natawin nanay, san pa yan natarimaan, naging gaita. Ha? Aywan gayam Aywan. Malagip kunday ta kalsada. Itam lang nga nalagay. Gagangay ti lumakay pari.
Ada basit kabkabawnan kahit kumparam. Kiting kakitain na. Tapno ang mum ti bagbagan. Dua ta amapan mangkita, ano kayat mo? Nabanbanuga ka ng likaw ang naggapo dita bangkag. Ayapan nakpailahan. Ay, umaykan. Di kan sumana pare. Umaykan. Napanuga ka na. Nagrigat ti magna dito'y bantay. Ay, kasta talaga. Manglikaw ka. Tapno makadanon ta. Di kalsada. Kasto gayam. Di karigat na nung manglikaw. Ay, saan ka pa nakagudwa, pare? Magnata pa. Adayo pa'y? Ay, kitadayo pa ya. Jesus. Makadanon talangit Ayan ti matartarima na kalsada. Ibaga ka dagos ka dagiti trabahador ta. Parta ka na trabaho. Nabuntog na kaming kanong agtrabaho, pare. Gasa mo na ito'y likawin ta adalan upside na. Kasanuno matulid-tulid tangay. Ay. Nituyang ko, pare. Namin anon ang natulid-tulid. Gapoy, di pa nagliklikaw na. Kasimot nga ron ni Mare. Tuyang! Makita mo, pare. No apay nga aging gaita. Saan pa nalpas na ito'y kalsada tayo? Kuna akong kahit nagbubuntog nagitag trabaho. Na. Ada pa'y nakaturog At dapat agsusugal, pare. Kitain. Ay, ungtak ida. Sige, ungtamida. Anyat ararami din yaw. Imbis nga agtrabaho kayo, agsusugal kan maturog kayo. Isumit lagay masan amal malpas day tao. Takas tatar arami din yaw. Hoy, agtrabaho kayo na. Asino mo day talakay? Paspasurot may. Naginungay. Ay, agtrabaho kayo. Urayan nyo pa ila ang makaungitak na. Ay, interesan nyo. Nalpas mo't lang, di kalsada tayo. Ay, mayatang. Isungarod nga imayak adagos dito'y tersena, marikuanang taado tinaurnong nga inak istorya Ay, oray siya. Sa anak mo tin ang naglikaw. Diretson tinagnaak a kalsada. Mayak nga minon. Ay, umadumanan ati umay aggatang. Apay api martak ang natarimaan day ta kalsada tayaw. Inungtan nga min ni Inteng dagiti trabahador. Nasaya at mood. Napanapay binantayan ida. Tapno agtrabaho da anaimbag. Ay, katasino nga'y nga rodan, ti umuna nga agistorya kadatayaw. Ay, umay tayo gayam agi istorya. Ay, katuwan, Maray. Anya ngay nga rod, ti umay mo aramidan dito itersena ni Marikuanang. Agpamerienda ko ma. Ani Marikuanang. Ala, no problem. Sige, itamangirwarak iti merienda. Saan ka namang likaw ama pandita bangkag mau, tataba daw? Wain, saan ang kwaraw? Isuan na lakaklangay na makadanaw dita bangkag. Uray da kami a tricycle driver. Saan kami namang likaw? Kan mayatan ti kalsada. Sana nakaslasungkaan. Wain, kin inikat na mutan, di karatulaan na kaisuratan iti islaw. Main at work. Basta agunay ti kapitan, awan problema asaan amasolban. Ala sigay! Ditan tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman ka na iting kay panagdangan.